Ia, viia le Atua i lenei taeao fou i Lona alofa ma Lona agalelei, fai ona toe tatou toe fetapa'i i luga o Lona aga, Lona tausiga, ia aemaise Lona faamaoni ua na taitai mai lo outou soifua ia ma so matou ola, i uluai aso o lenei masina, lona 11 lenei o masina o lenei tausaga, ia ua faaiu foi lenei tausaga ua lamalama faaiu, a o maualuga le alofa ma le agalelei o le tatou Atua. Faafeiloai atu le leo o le faaolataga i lenei taeao i le paia maualuga o si o tatou atunuu, so o se tafa ma so o se vaega o lenei lalolagi, ia ma totonu o lenei atunuu, ia o lo o mafai ona e maua ma e maimoa mai i le tatou polokalame e tuuina atu i luga o le tatou alaata o le Global Kingdom TV. Faatalofa atu i auauna a le Atua o lo o latou nonomanu mo lenei aso aua se manuia ma le saogalemu ia o tatou tagata ina ia faamanuia mai le Atua, ae le gata i lea, o le tapuaiga mau a ngai tuaa sinasina i o latou maota, laoa ma so o se vaega o lenei atunuu ma Samoa, ia malo lava le folau, malo le onosai. Manatu ua manuia le amataga o lenei aso, a manuia foi le amataga o lenei masina i le usu ae ai ma fuafuaga o gasolo, viia ai lo tatou Atua. Faafetai i le Alii, Lona faamaoni i lena masina ua maea, ia lea ua tatou patipatia ma Lona tatou vaaia le alofa ma vavega ma Lana faamanuiaga ina ua feiloai tatou i lenei masina. E matautia le agalelei, matautia le alofa, matautia vavega ua na foai ai ia te i tatou, ia ua mafai ona tatou feiloai. Ia faapitoa lava le faatalofa i le susu o le Susuga i le Feagaiga, Susuga i le Faatonu o le tatou polokalame, Susuga ia Mike Bretta ma le faletua faapea foi le nofo i alo. Ia paaga o le tatou alaata i luga i le Facebook Live, malo le soifua, malo le folau, malo sa'i foi i lenei aso ma lenei vaiaso, ia aemaise lena masina ua tuanai, ia lea ua tatou tuvae atu i masina lona 11, ia ua lamalama faaiu foi ma lenei tausaga. Faafeiloai i luga o le YouTube channel, ia manatu o lo o manuia mai tatou i lena vaega o lo o e maimoa mai ai, faatu atu lou lima tuu mai lou aao, ia ta faafeiloai i le manuia o le Atua ua ta mafuta i lenei taeao, ia viia ai lo tatou Alii. Ia foi so tatou atunuu i le alausu mai feau ma galuega, ia manuteleina lenei aso. Alofagia e le Atua tiute ma faiva o feagai ai si o tatou atunuu ma ou tagata faatuatua i lenei aso, ia tausi pea i Lona mana, i Lona amataga seia oo ina iu lenei aso i Lona filemu. Ia, lea ua tatou toe feiloai foi i luga o le tatou polokalame pei ona tuuina atu i aso Faraile taitasi o le vaega 27 lenei o le leo o le faaolataga. Ia, e le mafai lava le avanoa na aumai e le Atua e logologo ai o outou atu e fainuuma lava, tautau, molimau, faapena ona faailoa atu lona lelei ma lona matagofie e ala i lona alofa tunoa na maliu ai, toe tu manumalo, maua ai taua le manuia e faavavau pei ona tatou i ai i lenei aso. Ia, o le a tatou amata se tatalo, tatou talanoa ai laia i lenei taeao e ala i ana afioga. E momoli lava lo matou faafetai i lau afio, e le gata o lena masina ua tuanai, a o lenei masina, le uluai aso o lenei masina ua matou laasia. E matautia lou alofa faaaliali i le soifua ma le ola, aemaise lo matou faigamalaga. Lea ua matou matou toe tuua ma tepa le umi o la matou faigamalaga, ona matou faapea ifo lea, Viia lau afio i lau faatautaiga. Pe ana se mamanu lau afio sa ia i matou, e le oo mai lenei faigamalaga i lenei masina ua matou i ai. E faaleo ai o matou loto faafetai ma matou momoli lava le viiga i lau afio, ma matou faapea ia tumau ai ou luma o matou loto faafetai ma le faamanu ma le faanetaga. Viia lau afio i lau foai i lenei aso. Le usu atu i amatalia o feau ma galuega a lou atunuu ma ou tagata faatuatua, matou tatalo ia aui faatasi ma lou mana. Aui manu lenei aso i le alofa o lau afio. Lou mana faapena na taimua ma taiala i so o se tiute o feagai ai ina ia iu mea uma i lou viiga. Momoli le polokalame lenei vaega o le aso, lau faauuga ma lau faamanuiaga, tala loto o lo matou aiga, o matou uo ma paaga ma uē masani. Momoli ai le feau faamanatu o lenei aso. Fai lea le Alii e ma faa toe fatufatu ai o matou ola faatuatua ma matou toto manatu pea i lou lelei. ma le alofa fua ua foai mai ai, ua maua ai lo matou avanoa matou te valaau ai, Ava le Tama e ona o le faaolataga ua saunia mo i matou. Manuia lau auauna faatonu ma le faletua aemaise foi le nofo i alo, le paia maualuga o le aufaigaluega, i ai le alofa ma le agalelei. Manuia mai lau afio i le amataga seia oo ina iu lenei polokalame, tumau le viiga i lau afio ona o Iesu. Amene ma amene. Ia, viia le Alii i lenei taeao. O le na ua luga le tatou autu, o le tatou tusi, Galuega le Mataupu 10, 34 fuaiupu se i faamalta mai fuaiupu e 45. Faapea lona faitauina, ona oo atu, ona oo atu ai lea, ona oo atu ai lea o le lauga a Petelu ua faapea atu, e moni, ou te fai atu, e le faailoga tagata le Atua, ae peitai, o le mata'u ia te ia i nuu uma lava ma fai le amiotonu talia ai i latou e ia. Ua outou iloa le upu na molia ai i le fanauga a Isaraelu, ua folafola ai le talalelei o le manuia Iesu Keriso o le Alii ia o tagata uma lava. O le upu lea sa ia Iutaia uma, na afua ai Kalilaia ina ua mavae o le papatisoga sa taitaiina ai Ioane, o Iesu o le Nasareta, o ia le na faauuina e le Atua i le Agaga Paia ma le mana, o ia sa femaliua'i ma agalelei ma faamalolo atu i e ua faatoilaloina uma lava e le tiapolo, auā sa ia te ia le Atua. O molimau foi matou i mea uma lava na faia e ia i le nuu o Iutaia atoa ma Ierusalema, o le na faasiotia foi latou lo latou faatuatuaga i le laau, o ia na toe faatuina mai e le Atua i le aso tolu, ma na faalitinoina o ia, e le o le E le o le nuu uma lava, a o molimau na uluai filifilia e le Atua o i matou nei. Lava sa matou aai ma feinu ma ia, ina ua toe tu mai ia i e ua oti. Ua na poloai mai foi ia te i matou e talai atu i nuu, nuu ma ma talitonu, ma, ma molitino atu o ia lava le ua tofia e le Atua e fai ma faamasino i e ola atoa ma e ua oti. Ua molitino mai o ia o le auperofeta uma, ona o lona suafa e maua ai le faamagaloga o agasala a e faatuatua ia te ia uma lava. Ua tautala atu Petelu i nei upu, ae afio aʻe le Agaga Paia ia te i latou uma lava o e na faalogo i le upu, ona matuā ofo lea. Perutomeina o e na faatuatua, o e na o mai ma Petelu ina ua liligi ifo i nuu ese le alofa o le Agaga Paia, auā ua latou faalogo atu ia te i latou ua tautala mai gagana eseese ma vivii atu i le Atua ona fai ai lea e Petelu. E se a ese me vauia mai latou mai le papatisoina o le vai. Amen. Viia le Alii. Faamanuia mai le Atua i ana Afioga ua tatou faitau ma faalogologo ai i lenei taeao. Leo o le faaolataga autu o te fia faasoa i le taeao nei. O le faaolataga mo tagata uma. O le faaolataga mo tagata uma lava. E le mo na o se tagata toatasi. E le mo na o se nuu, se atunuu, po o se motu, ia po o se faalapotopotoga foi mo tagata uma lava. O le tala lenei, tusi nei lau aposetolo po o le tusi Galuega Mataupu 10. O le faaaliga na iloa e Petelu ma le feiloaiga a le tamaloa o Konelio ma le agelu i totonu o lona fale. O le ata lea na faailoa po o faapena na faamatala, fai mai le tala Tusi Paia ina ua usu ae le tamaloa ma fai lana taimi tatalo ma mafuta i le Atua. Konelio, o Konelio o se tagata, fai mai le tala Tusi Paia o se tagata faapena ona amiotonu o ia. O se tagata e lelei lona loto, manaia ana mea e fai, o ana galuega, fai mai ua oo, o le ala le faiga galuega afio ae le agelo e le Atua ma faailoa ia Konelio, ua oo mai i luma o le Atua le lelei o au mea na e fai. Ae tasi lona le mea la totoe, toe pau lava na mea la e moomia. Lea na faailoa e le agelu, faailoa e le Atua ia Konelio e ala i le faamoemoe lea ina ia fai le foi vaega taua lea ina ia avea o ia o se tagata ua fanau fouina. Ua fanau fouina. I le tala la lea, a o fai mai le tala i Tusi Paia, a o i ai ia Konelio i totonu ma mafuta ma le agelu, o le taimi lava lea e tasi, ina ua maea ma faailoa foi e le agelu le feau iā Konelio, e faailoa atu iā te ia, e, e auina atu nisi o Iopa, mea la i ai Petelu, e aami iā te ia, e sau se i momoli atu iā te oe le upu o le olataga, faailoa atu iā te oe le, faa, le upu o le ola, faailoa atu iā te oe le manuia, faailoa atu iā te oe le tāua o le i ai o, le, o Iesu Keriso i lona soifua. Aua foi lea ua i ai galuega lelei, ua oo i luma o le Atua le amiotonu o le tamaloa, o le tagata tautala i le amiotonu o le Atua, e sao foi ana mea e fai. E mata'u foi i le Atua. Ae fai mai lea o le tala i le Tusi Paia, a o talanoa le agelu ma, ma Konelio, ua tapena ai i ina, ua aumai foi le faailoga ma le faamalamalamaga e aami Petelu, e faapena ona i ai le upu o le ola o lo o ia te ia e talanoa iā Konelio e faamalamalama le faaolataga a Iesu i le soifuaga o le tamaloa lea, po o le taitaiau lea, po o se tasi tagata maualuga i totonu Iutaia, i totonu o Roma, faapena ona faamatala ai, faamatala ai le tagata, aua o le tagata tagata nuu ese, o se taitaiau foi loga i totonu o Roma, le tamaloa. Lea la na faapena na faailoa ai le Atua, o i tatou te matamata ai, ma tatou vaavaai ai, e le faailoga tagata le Atua mo le faa, mo le faa, mo le faaolataga a le Atua mo tagata uma. I le, i le vaega o le, i le fuaiupu na e 10, se i faagata i le fuaiupu 16, a o talanoa, ina ua uma ona talanoa le agelu ma, le, ma, ma, ma Konelio, ma faailoa i ai, aami a foi, auina atu nisi i Iopa, e aami ia Petelu. O i la i le fuaiupu le 10 mataupu a lea, na i ai le tamaloa na faapena na o la e ua agapogi ma saili Petelu i le Atua e ala i le galuega i le taimi o le sauaga a le Ekalesia, taimi o le malosi o le au aposetolo, taimi foi o le, o le gaioiga mana o le Agaga Paia, le faatumutumuga o le Agaga o le Atua i ona tagata faatuatua. A o i ai la Petelu i luga o lo o faapena ona mafuta atu, ae vaai loa Petelu i le faaaliga. Le faaaliga la lea na iloa e Petelu, fai mai le tala, fai mai le mea na iloa e Petelu, na iloa e ia ia le ie i ona pito e fa o lo o tuutuu mai ai i lalo, a o vaavaai ai i totonu o le, o le ie lea lautele, fai mai, o manu eseese uma. O manu eseese, o mea ola uma, manu feai, ma so o se ituaiga manu na iloa e Petelu i totonu o le faaaliga lea, i totonu o le ie lea, a la e tuutuu ifo i lalo. Fai mai lea o le saunoaga o le fetalaiga e sau mai totonu, fai mai le tala e Tusi Paia, na saunoa mai ai, fai mai le tala na sau i totonu le faaaliga lea, Petelu tulai ai na fasi ma ai. Ae fai mai le tala a Petelu, Ina ua tali fai mai, e le mafai na ou faia se mea faasaina, ou te le ai i se mea ua faasaina. Ae toe sau le, le siufofoga i totonu o le faaaliga lea, fai mai, o le mea ua faapaiaina, aua te faapea e faaleagaina, o mea ua faapaiaina, ia e taliaina. O i gā la, na muta ai loa ma le tala Petelu. O i gā la na nofo ai loa ma lona manatu, e le tatau ona toe tali atu, leaga o la ua saunoa mai le Atua i le manatu o Petelu i le itu faaletino o le meaai la e talanoa ai. I le taimi lava lea e tasi, fai mai le tala Tusi Paia na omai ai tagata ia na send mai e, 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 e Konelio, ina ua uma le la talanoaga ma le agelu, aumai ai tagata e toatolu ia, e omai e sue mele ai Petelu. Fai mai lea o le tala i le Tusi Paia i le fuaiupu 17 seia oo lalo i le fuaiupu e 33. Na e talanoa mai, ua omai tagata nei e mai le feau, e faamanatu mai ia Petelu, ua auina mai o ia e le taitaiau o Konelio lona suafa, o le tamaloa o le nuu ese, o ia o le taitaiau i vaega Roma, na ia aami ia te i matou e omai e aami atu oe. Petelu ua i ai lona mafaufau, feteenai lona loto, ma le mautonu lona tagata. A o tu ma manatunatu i le faalogo atu o le tagata ese le tagata la e sau, ma le tagata e le faapena ona le, e le tatau ona i ai i le mea i lona mafaufau na. Ae afio ae le Agaga Paia, ua faapena ona faamanatu ia Peteru, aua te masalo vale, ae tulai ia ina alu. Alu e o ma latou ia. O le ata lea na vaai ai Peteru i ngā, po le faaaliga na iloa e Peteru i, o le ata lea o le faaolataga Keriso i so o se tagata eseese uma le lalolagi, aua ne i ona faailogaina. Le mea lea na saunoa i ai le Agaga Paia ma faailoa ia Peteru, aua te faailogaina se tagata, e le faailoga tagata le Atua. Na afio mai ai le Agaga Paia e faamanatu ia Peteru, a o talanoa Peteru ma tagata ia toatolu na aami mai, na auina mai e, e Konelio e faapena ona faailoa atu ia Peteru, e sau o lo o ia te ia le upu o le ola e talanoa mai ia te ia e faamalamalama le faaolataga a Keriso. A o talanoa latou, ua ave le manatu o Peteru ma toe vaai i le faaaliga ma na iloa ai e le faailoga tagata. O le ata lea na vaai ai i, o le ata lea o le lalolagi ma tagata uma la i ai, o le finagaloga o le Atua i lana faaolataga e le faailogaina. Na maliu Keriso mo tagata uma lava. Mo tagata uma lava. O i faatoa malamalama ai Peteru le uiga o le faaaliga lea na ia iloa ai. Ina ua alu Peteru i o ma latou feiloai ai ma, ma, Niko, ma Konelio ma ia faapea atu ai, o le a se mea na tou aami ai iaʻu? Faailoa loa i ina e Konelio, Peteru, ke le o le mea na fai e le tagata. Tu atu Peteru i, fai mai le tala e Tusi Paia, tu luga Konelio, savali, uu le lima Peteru, toatuli ma ifo. He is the man, is the man of God. Humble man. Maualalo lona loto. Le tioa fai mai le agelu iā Konelio, e ua oo mai luma o le Atua le lelei o au galuega ma lau amiotonu ma lou olaina o le alofa o le Atua i tagata. Ae tasi le mea la e misi. Fai mai le Peteru, ku maia i luga, o oe o au o le tagata. Fesili loa ma Peteru, le a le mea ua tou mananao ai? Faamatala loa i ina e Peteru e Konelio le tala. Ai ina le faaipuga sau ai ina 26 seia faagata i lalo le 33. Faamatala atoa e Konelio le taimi na la talanoa ai ma le agelu o faapena ona faamanatu mai mea uma, talanoa e ala i galuega ma mea uma, e i ai le mea la e misi. E alu atu la Peteru i fale o Konelio, ua pokopoko uma tagata o ona auaiga, o tagata foi o le Malo, o tagata ese na i ai, na faapotopoto uma e Konelio, ina ia faapena ona latou faalogologo, leaga o le tala a le agelu, o lo o ia Peteru le upu mo latou. O lo o ia Peteru le upu mo latou, na iloa le Peteru le faaaliga lea, ma na malamalama loa ina ua faapena ona o atu tagata nei, ma le fetalaiga le Agaga Paia, aua te masalo vale, alu faataunuu le mea lea. Na iloa le Peteru, o le ata lena na iloa i, o le finagalo o le Atua, e le faailogaina se tagata ia te ia. A o le manatu na sa ia Iutaia, sa ia Peteru, e le taliaina. Leaga fai mai ka Peteru e le mafai na ou ai se mea ua faasaina. E le, o la e milo mafaufau i le tulaga o mea ua faapena. Ae le o le uiga na o le faaaliga, o le ata na ave i le Atua i ona iloa, o lo o faapena na i ai tagata nuu ese e moomia le faaolataga. Lea la na oo loa i i ina ua latou feiloai ma Konelio ma faamalamalama ai e Konelio mea uma lava e tusa ma le faamoemoe na auina mai o ia. Fai mai loa ma le tala e Tusi Paia, lauga loa i ina, lea la i ai le mataupu. Lea le tatou mataupu, faaipuga lea na tatou faitau anei, 34. Lea na fai ai loa ma le tala a Peteru, a o talanoa ia Konelio ma tagata ma faamalamalama uma e Konelio mea uma e tusa ma le tulaga, leaga matuai tetee lava tagata Iutaia i tagata nuu ese, matua malosi lava le feteenaiga. E le o se feteenaiga faigofie sa i ai. Le ala foi lea na manatu ai Peteru, ae na matuai faalologo Peteru i le saunoaga a le Agaga Paia ma lana fetalaiga, a o talanoa mai foi ia Konelio, o i ina na convict ai e le Agaga Paia le loto o le tamaloa, o tagata nei o la e moomia moni a le faaolataga. Uma lona faamatala e Konelio le faamoemoe ma le la talanoaga ia, ma le anoano o tagata nei ua faapotopoto i. Fai mai lo ma le tala Peteru, ngai ngai le faaipuga lea na tatou talanoa, fai mai lana faamatalaga na 34. Na oo atu lea o lana lauga o Peteru faapea mai, e moni, ua ou iloa, e lē faailoga lanu, e lē faailogaina e le Atua tagata. E lē faailoga tagata le Atua. Lona uiga, ua lava aga e kau mai ai, pe faamanatu mai ai ia tatou, e tele se faailoga lanu sa ia Peteru, leaga foi, ia, ona o le feteenaiga lava lea sa i ai. Ae faafetai ina ua afio mai le Agaga Paia ma toe faafou tagata ia ma faatumu ma latou malamalama ai loa i le loto o le Faaola ina ua latou mafuta. Lauga loa ma Peteru faailoa lea i ai, aemaise le feau. Fai mai loa ma le tala, o le vaega lea tusa o le pa pupuni lava lea o le tulaga o le faaolataga i totonu o tagata, ona o lo o i ai ni va faapena ona tupu mai. Fai mai lea o le tala mai i le pa pupuni lea, e sili ona faasalalauina atu ai o le talalelei i le uluai senituli o le feteenaiga lea a Iutaia agai i tagata nuu ese. O le toatele o uluai tagata talitonu o Iutaia sa latou manatu o se mea leaga le aufaatasi ma tagata nuu ese. Na fetalai le Atua iā Peteru e ave le talalelei i Roma ma sa usitai gaiga le Kalatia lona mataupu e lua. Na usitai Peteru ma faalogo Peteru ma ia faapena na tō ai lona loto e faataunuu le pokalame a le Atua mo tagata ese. Leaga le na tu loa i luga ma alu. A o le tulaga ia Iutaia ma le, ma le vaavaai i tagata nuu ese, e le, e le magagao e, e tufa le manuia o le Atua ua oo ia i latou. A tau ma le vaai a Iutaia i tagata nuu ese, o tagata leaga, tagata le, ma, le mamā. O le latou vaaiga, ae vaai Peteru i le faaaliga, na foi nga alaiga tetee ai lona, lona loto e le, ae sau le Atua faamalamalama le loto. Faamalamalama ina ia iloa o le faaolataga mo tagata uma. Samoa ma lenei taeao, fai mai lea o le tala a le Tusi Paia, ina ua iloa e Peteru, ina ua malamalama Peteru ma faapena ona faamalamalama ai lona loto i le vaega taua sa i ai. Mai i le tusi lenei, o lo o faapena ona faamatala ai le vaega taua lea i le tagata o lo o faamatala atu ai le uluai taimi na maua ai nuu ese le faaolataga i lenei faitau o lo o talai atu ai e Peteru i le talitonuga i totonu o Roma e igoa ia Konelio ma lona aiga ma ua afio ifo ai le Agaga Paia i luga ia i latou. O lenei faitau e tele uiga autu e aofia i totonu i le faapena ona faamalamalamaina o le faaolataga a le Atua. Muamua, o lo o faamatala ai, e lē faailoga tagata le Atua. O le vaega sili lena na manaia ina ua lauga Peteru ma momoli le feau a le Atua, ma ia faapena ona tuu i lona loto, ae afio ifo le Agaga Paia papatiso ia i latou. Aisea? Na ia matuai confirm ai le Atua iā Peteru, o lou finagalo e lē faailogaina, ou te alofa i tagata agasala, ou te alofa i tagata amiotonu, ou te alofa i tagata nuu ese, ou te alofa ia te outou. A lea na faailoa i i. Lea na faailoa i i. O le vaega muamua la na o le tala. Fai mai le mea muamua, e le faailoga tagata le Atua. O le feau a Peteru ua faaalia ai, e le fa e le faamuamua e le Atua se atunuu po o se ituaiga tagata e ese mai lo isi, ae tutusa, e lanu tutusa, e tutusa uma tagata uma i lana silafaga ma lana tausiga ma lana faamanuiaga. Pe afai tatou te salamo ma tatou liliu atu ia te ia. E oo lava i le taimi e te le i faaolaina ai, sa i ai lava le agalelei o le Atua. Leaga o lea e talanoa tatou i le alofa tunoa o le Atua, le leo o le faaolataga, e le faailoga tagata le Atua. Pau lava le tagata lea e faailoga e le Atua e faapena ona le fiafia ai, o le alii o le lalolagi lenei. Lea ua uma, na uma lava na tapena e le Atua le iuga e oo i ai. Seivagana lava e oo mai le aso, o lea lava e te faapena ona tatou valelea i ana galuega ma ana togafiti, ona tatou o faatasi ai laia i le faafanoga e faavavau o saunia mo le tiapolo. E le i saunia e le Atua le mea lea mo tagata. O lana, o le fili lea o tagata, aua e leai, o le Atua e leai sona fili, aua e leai se isi e faapena ona. A o le fili lea o tagata, o le alii o le lalolagi po o Satani, lea na tapena ai. O i la, na manao le Atua e tau ia Petelu, ma tau atu ia Isaraelu, ma tau atu i nuu ese, ae sili ona tau atu i le tiapolo, o lou alofa ua lava ma totoe lea, e ola ai tagata uma lava. Na ia toe approve lava i luma o le lalolagi ma tagata, ina ia iloa le alii o le lalolagi, e le faailoga tagata lo tatou Atua. O le a lava le mea ua faapena na tuu mai e ia i mo tatou, e le faailoga tagata le Atua i se mea. E tatau ai ona e malamalama ma ou iloa Samoa i le taeao lenei, o lou taimi faalogotā lea te i ai, ma lou taimi tosotoso loa le faatilei pea e oe lou taimi, ae faamanatu le feau a le Atua, afai na faia e le Atua, ma faapena na aumai e le Atua le feau o le ola ia, ia Konelio, ona o le alofa o le Atua i nuu ese, e le i vavaeina e le Atua le mea lena. E le i tavavaeina e le Atua, ae na momoli mai. Vaega muamua la na na talanoa ai le Afioga i le Atua, na faamanatu e Peteru, e tutusa uma ai tagata i lana, lana silafaga. E oo foi ia te oe i lenei taeao. Pe fai mai lava o oe le tagata faasootagata gaoi lo atu i ngā olaga na e ola ai, o le aso e te salamo ai, o le aso e te faamaualalo ai, o le aso e faapena na fai ai lau filifiliga, te iloa oe, e te toe fesili atu i le Atua i au mea na fai, e le toe manatua, fai mai na te lafoaina i mea loloto o le sami, na te le toe manatua ai sea, leaga e le taitai oo lou le, le leaga le te i ai, i le alofa tulenoa o le Atua i le lalolagi na auina mai ai lona atalii pele toatasi ina ia ou ola ma ou faapena na maua le manuia. E tatau ai foi ia tatou ona e malamalama. Afai na faia e le Atua ia Konelio ma lona au aiga ma nuu, e faia foi e le Atua ia te oe. Vaega e lua, o le finagalo o le Atua ina ia faalelei tagata uma. Ua faaalia le feau Petelu i finagalo o le Atua ina ia toe faalelei ai tagata uma. Efeso mataupu e lua. Efeso mataupu e lua, alo faaipuga 11, se i faagata i lalo, se i faauma le faitau. Na i ai saunoaga a le aposetolo. Tasi lea vaega taua i lona maliu, na ia faalelei ai e sa toalua, na ia tuufaatasia e sa toalua o le Isaraelu ma le nuu ese, i le maliu o Keriso ua tasi ai le, le, le Isaraelu ma le, ma le, ma le Eleni, ua tasi ai le Isaraelu ma le nuu ese, ua le toe tagata ese. O le isi vaega o lona gaiga le tusi a Efeso i le talanoaga a le aposetolo, fai mai, le gata na ia tuufaatasia e sa toalua, a ua ia faia le leleiga i tatou ma le Atua. Leaga o le taimi na agasala ai, na fai ai le va, fai ai le teena, na tetee ai tatou e le Atua, feteenai ai le mea nei. Eremia mataupu e 5, 2, 5 fai mai, ona o a tatou amioleaga ua fai lea, ma mea ua faapena ona tetee mai ai o ia ia te i tatou. Ua tetee mai o ia ia te i tatou, ua le fiafia, ua le fia vaai, ona o le mataupu le agasala. Ae fai mai le tala a le Efeso, o le maliu lea na toe faalelei ai e Iesu, e ala i lona maliu, tatou e tusa ma le tulaga i le mataupu le agasala sa i ai. Tuufaatasia i tatou, na ia toe faia le leleiga, faatau mai loa i tatou mai lona tau o le toto o lona maliu lena. Vaega lona lua laga, o lona finagalo o le Atua ina ia faalelei tagata uma. Aumaia e le Atua Petelu, sau, alu i o se e faapena na faamalamalama i lau tagata la e tu mai o. Alu e faailoa i ai, ina ia ou te manao ou te momoli atu i ai lou alofa la i ai. Ou te manao ia e faailoa atu ai o au le Atua faamagalo. E te manao ia e tau atu i tagata uma la, e leai se mea e gata mai ai lou alofa, leaga o lau tagata. Alu ai Petelu. E i ai le taimi e musu ai tatou, e i ai le taimi e faapena ona tau toai lau alu ona o lou manatu o le tagata lea sili ona ou le fiafia ai. O le tagata lea pito sili ona ou le manao ai. O tatou lagona ia, e faapena ona taofia mai ai e tatou le mea la e finagalo o le Atua. Te le oo ai le mea na fai e Saulo. Tusa o le, o le mea lea na fai e Saulo, na faatigā e le finagalo o le Atua. Ke loa oe, na fai ai le Atua, na manao le Atua e faailoa e alu Saulo e faatino le mea nei. Leaga o lona alofa i lana tagata. Lona lana tagata taimi na sulu mai lana ia Isaraelu e sue se mea e toomaga ai, a o le nuu lea na matua tau tetee atu ia latou. Teena, tuli ese. E alu ala le Atua i le faigamalaga e momoli le nuu, ae na toe foi mai e faataunuu le, le taui lea, leaga la e tiga i ai lona finagalo. E le fiafia i ai. Ae peitai ane, e le i tusa ma le loto o le tagata e noe a Saulo, e ese foi le mea sa i lona mafaufau. Na te le iloa le mea la i le loto o le Atua, o le alofa o le Atua ma le manaoga o le Atua, fai lana taui ma sui, faataunuu le mea la i ai, ina ia malie lona finagalo, faaauau le faamanuiaga a le Atua i luga o lona nuu ma ona tagata. Ae alu atu ia Saulo ia, fai lona ia finagalo, ua fai lona ia iloa, fai lona ia poto. O i ina la, na matuai tetee ai lava le Atua i lana tagata, lana auauna, ona i se a? Ua ia faia le mea pito sili na le fiafia i ai le Atua ua le faataunuuina lona finagalo. Le ala foi lea fai mai tala Tusi Paia, ua afio ia se le agaga o le Atua mai ai mai ia Saulo, ae ave e le Atua le agaga leaga e tau atu ai, ua matuā tetee atu le Atua i lona, lona faamaualuga, lona le usitai ma lona le faalogo. Na alualu pea le tigaga o le Atua iā Saulo, seia oo ina faatulai mai Tavita, pei o le tagata lea na faapena ona ia toe sapoa le loto o le Atua ma sii ma faafiafia le Atua e tusa ma lona finagalo. O le ata na aumai e Tavita, o le mea tonu lena sa i lona loto mo i tatou. Aua ne i o tatou vaai i le tagata i le ana, e leaga. Aua ke vaai, aua ne i ou vaai i le, i le, i le ila ma le ponā ma le manumanumu, o le Atua lava lena, o ia e ona le faamasinoga. Tala le Tusi Paia, fai mai le tala, tatou tusi lena faitaua nei, Petelu, faailoa atu i nuu ese ma tau atu i tagata uma na, o ua, ua tuu mai e le Atua ia te au, o au o le faamasino i e ola atoa ma e oti. Faamanatu e le lauga Petelu iā, iā Konelio ma tagata nuu ese ia latou iloa ma malamalama ua iā Iesu le pule lena, latou te talia ai le ola ma le faaolataga Keriso, e faasaogalemu mai latou, ua ia te ia le faamagaloga, ua ia te ia le faamasinoga, ua ia te ia le amiotonu, ua ia te ia le faasala. Na ave ai na faailoa ai le mea lea sa manao ai le Atua iā Petelu, ia e malamalama lou mafaufau. O le faafitauli tele tulai mai, o tatou isi tagata lopu faapena na le o faia tonu lava le mea la i lona loto faafaigata ai, ua faapena ona fetosoaina leaga e ese le mea la e aumai i le Tusi Paia, ese foi la oe faliliu, ese foi la oe polokalame, ese foi le mea ua e alu momoli o, ona tupu ai le lea fetosoaina o manatu o tagata ma le maua ai e tagata le mea tonu la e aumai a le Atua e tatau ona oo i ai. O le mataupu ia o le tagata agasala, faailoa i ai, na o Iesu e faamagaloa lou talia Iesu e fai malima faaola, faamaulalo lou loto, faamagalo i le Atua ai mai mea uma. Lea na fai ai le Atua ia Petelu, alu, fai le mea na, faataunuuina finagalo le Atua ina ia faalelei tagata uma e ala i le maliu o lona alo. 3. E maua mai nuu uma le finagalo malie o le faivaga a le Atua. Ua faaalia le feau a Petelu o le finagalo malie o le Atua e maua mai nuu uma, tagata uma, so o se tasi, oo mai Samoa, oo mai Niu Sila, oo mai Ausetalia. Ua oo mai ai, finagalo malie ai o ia, ina ia oo mai ia te i tatou. Ina ua talanoa ma auina mai ua sau Petelu i, i le taimi na fai mai le tala Tusi Paia, ua logologo le tala ua tele tagata nuu ese ua liliu, ua oo atu i nuu, ua oo atu i lea nuu, ua oo atu i lea nuu, ua oo atu lava. A fea na amata mai ai? Amata mai le tagata sa usitai ma faalogo, e le i faia lona loto. Na usitai ina ua latou iloa. O le manaia foi le tali mai a Konelio ma tagata nei, o le tagata na faalogo, lelei le faalogo, faapena na ia i latou le faatuatua, na matuā talitonuina i latou, na latou malilie faatasi uma i ai. Fai le mea lea. Ala foi o lea ua gaioi mai le Agaga Paia. Fai mai le tala i le tusi na tatou faitau, a o lauga Petelu, ae afio ane le Agaga Paia ma papatisoina i latou i lona mana. Oh, ka se manaia. Oh, ka se manaia. O ina e atagia mai ai, ona o tatou lava, so o se presenter lava, po o se tagata na te faalauiloaina le Malo o le Atua, e ao ona e alu i luga o taiala. mea ua faasino mai, o le mea tonu la e manao i le Atua, ia ta'u le faaolataga, ta'u le faamaualalo ma Salamo, o ia na te faamagalo e le faamagaloa e se tagata. Ae ua le fai e totogi mai ni tupe se tele e totogi atu e faapena ona faamagalo leai. O fai le amiotonu a le Atua. Momoli le feau o le alofa, onosa'i ai, aua ne i o tatou o ma le mateletele, aua foi ne i o tatou faia lo tatou malosi. Leaga e le o le fitafita, e le o le malosi e le o le fitafita, a o le agaga o le Atua. Vaai le mea na tupu i i, a o lauga Petelu, fio ae lona mana. Aisea? E ona, e ogatasi lelei le finagalo o le Atua ma le tagata lea e galue present le feau o le faaolataga. Tutusa lelei le loto o le tagata lena alu e momoli le feau ma le mea la i lona finagalo. A o lauga Peteru e le i faaee lima Peteru, a o lauga le feau, ae fai mai ua afio ane lona mana. Aisea? Ta'u mai ai ua le vaoia le alofa o le Atua e sasaa mai ina ia faaolaina tagata nei. Lana sa lelei ma tapena lelei ma atoatoa lelei le sauniga o le tagata galu ma le feau e faapena ona faalauiloa le manuia ma le iuga pe afai e le talia le tagata, pe afai e talia, pe afai e le talia, na faailoa lelei e Petelu mea uma nei. Na oo lava i le lagi le lagona lea ma afio ifo ai loa o ia e faataunuuina. Ia le vaega lena. Vaega lona fa, fai mai, e fiafia le Atua i le tagata o lo o faia lana amiotonu. O le feau a Petelu o lo o i luga fofoga o le Atua i le tagata o lo o faia le amiotonu. Vaega lona fa lena, tasi lea mea e faapena ona tupu ai vavega ia ma e vaai ai ma le mea na faapena na e gaioi mai le Atua. Aisea? Ola ai, ola ai ia, ia Konelio i le amiotonu a le Atua. Vaai e le i faaolaina, e le i taliaina, ae fai mai le tala a Tusi Paia, ua oo mai i luma o le Atua le manaia o au galuega, ma lau amiotonu ma au meaalofa ma mea e te faia. O le tasi nei isu taua i le olaga faakerisiano e tatau ai ona tatou ola ma faapena ona teu malu i o tatou loto so o se taimi e tatau ona atagia mai fafo, atagia mai fafo, olaina le amiotonu a le Atua, ona faaopoopo mai lea e ia le isi vaega sili ona manaia, o le faateleina ai lea lena o le alofa tunoa i luga ia te i tatou. Ua mea na fai mai, e fiafia i ai lona finagalo i le tagata, leaga o le tasi lenei vaega taua i le soifuaga faakerisiano e tatau ona maualuga ai lo tatou tapenaga faafaatuatua o le olaina o le amiotonu o le Atua. A talanoa le olaina o le amiotonu o le Atua, e i lalo ifo le amiotonu e fai e oe le mea sao, e te E te matuā e mataʻu, e te matuā e gatete, e te lē manaʻo i se mea faaletonu, e te lē manaʻo e ʻeleʻelea se mea i lou, i lou suafa i le lalolagi o le tatou i ai, e te lē manaʻo e fai ni auala alatua. O le talanoa atu i le amiotonu o le Atua e tatau ona tatou faia. E sao le mea e te faia, e te faia mea tonu, e faagaioi i luga, faapena na e le faalafia se mea i lalo, ae e te faia le amiotonu, e te galue ai i ina o le faatinoina na o le amiotonu. E le o se mea faigofie. Ae te iloa e, a oo na suamalie le amiotonu o le Atua i lau, i lou soifua auauna i le Atua, i lou soifuaga i totonu o le galuega, e te musu, e te le fia vaai, e te faapena na matua e le fiafia i se mea e te tilotilo atu, le, e le o faatasi ma le pokalame a le Atua. O lau gagana e le faapena o le a tautala mai se malosi, e aumai ai i ina se feau e le gata e faaolaina le tagata, a o le gagana e faapena ona aumai e fifi mai i totonu le alofa o le Atua, leaga o le amiotonu lena. Lea sa ia, lea le sa fiafia ai le Atua ia, ia Konelio, tamaloa taitaiau. A o lana talaaga i totonu, e ese ai lenei tagata mai totonu o lana tiute tauave o lo o faia. E le faia i luga o le malosi faafitafita sa ia te ia, ae na faia tamaloa o ana tiute i luga o le alofa na o le Atua ma na faagaioiga i totonu o le lotolotoi o e le talitonu le amiotonu o le Atua la ia te ia. Le ala foi lea sa fiafia i ai le Atua ma faaali ai lona finagalo ina ua la talanoa ma le agelu, ma faailoa e le agelu, tuli nisi o Iopa e, faaman, e, a, e, aami Petelu, o lo o ia te ia le upu e ola ai. Samoa, o lona ia te oe, le aiga faatuatua o le kerisiano o lo o ia te oe. E le o se upu e te muimui, e le o se upu e faapena na e faasagasagatau ai. O le upu lea ia te oe, o le upu e manuia ai le tagata la e faatalitali mai i autafa o lou fale, po o lou tuaoi, po o totonu o Niu Sila, po o Samoa, po o fea lava. Ae le matuaina ia tatou le tatou faasagasagatau. E le i fausia, e le i valaauina tatou, tatou te mai fai ni tatou fai ni tatou taua po e fai ni tatou fevaevaeaiga, pe tatou te mai e faapena ona faapena na tusi le lima o oe o au, o oe o au, o oe o au. Tasi le faamoemoe na fiafia ai le Atua ia, ia Konelio, ola i le amiotonu. Ae vaai la fai mai le tala Tusi Paia, e alu atu Petelu, kele kangaka. He trusts the humble man. Talitonuina tagata. O le mea na talanoa atu ai ia, ia, ia Konelio i tagata, o mai o le la sau le tagata e faailoa mai ia tatou ia ai le alofa o le Atua. Lagona e tagata leaga la e ola ai le tamaloa lea, e talanoa le amiotonu o le Atua, e o faatasi ma ana galuega. O le olaga lea faakerisiano o lea e talanoa ai le upu o le taeao lenei, mai e Peteru fai maata faataitai ia tatou, ae ave ia Konelio fai maata faataitai mo le lalolagi, oe lea e te le i faaolaina, oe lea e te faapenana i le lalolagi o lo o soifua ma ola pea, e tatau na e olaina le alofa o le Atua e tatau ai ona e manuia. E le mafai na e iloa gaioiga le Agaga Paia. Leaga mai tala Iesu, i a o i ai o ia faatasi ma le au tusa Mataio lea talanoa ma le tusa Ioane fai mai, e le taliaina e le Agaga Paia le afio mai o le, e le taliaina e le lalolagi le afio mai o le Agaga Paia, leaga foi lea kou te le iloa, le malamalama, le vaai ai. E na o outou lava e faatuatua e talitonu ma latou malamalama i lana galuega e faatino ma faataunuuina lena fina, lona finagalo. E ao ai ona faataunuuina, e ao ai ona fai, e ao ai ona tatou tilotilo ai. O le mea lea e tatau ona fai. O le mea taua lea e tatau ona fai. Tusa lea faatali tagata e fia maua se feau lelei mai le Atua, ae faasaga faalogologo mai, o le kegeaga le mea lea alu. Ae faalogo mai o le okegeaga. Vaai, e le faasa, a o le auala, the way it is, e ke faia ai, e ke faia i le auala ua faasino mai e le Atua tatou e afifi ai, ma le feau e faamanatu ai, e le fiafia le Atua i le mea na ke faia. Ae le o le mea lea tatou te faapena na tusi pea o tatou lima e latou e o outou ngā, o outou ngā, o outou ngā. Mea lena sa ia Iutaia. Ae vaai Peteru i le faaaliga, o i ina na ta faapena na aveese mai e le Atua le loto sa ia Peteru faa-Iutaia lea, ae tuu ai le loto faalelagi lena o le alofa o le Atua. Na auina mai ai lona alo pele toatasi ina ia le, ina ia le fano a se tagata totonu o lenei lalolagi o tatou ia ola ai i le manuia o le Atua. E le i faailogaina e le Atua Isaraelu na o ia e manuia le afio mai o lona alo. Na faia e le Atua le faaolataga mo Isaraelu, e le na o Isaraelu, mo le lalolagi atoa lava. Na aafia ai ma atunuu le tau e tatou atunuu pogisa pe faapaupau po o a ituaiga tagata, na aafia uma i lalo o le faamalu na o le alofa tunoa o le Atua. E ao ai la ia te oe ma au, o le tagata ua tau ua e fanau fouina, e tatau na e malamalama i le soifuaga fanau fouina, mamā lou loto, paia lou mafaufau, Tautala i le mea moni, tautala i le upu sao, tautala i le alofa, e tautala tonu i le mea la e tatau ona fai. E te le o se tagata o oe e goto ai faafitauli o se tagata sau ma oe. Leaga fai mai tala e Tusi Paia, fai mai e ufiufi mea uma le alofa. E le o talanoa e ufiufi le agasala i le tagata lea. So se taimi e sau ai se isi ma sona faafitauli, o oe e te gofo, e te goko ia te oe, e te avea e le Atua, na o oe lava ma le Atua, gata i ina, e te le talanoa i o. A finagalo foi le Atua, aua ne i sheaina lou toalua, e gata ia te oe, na o ia lava ma, na o oe lava ma ia. E te faailoa i ai. e te faailoa i ai. A o le mea lea e i ai, tusa e uma le tua a ua faapena ona alu atu i o. Ua tuai ona alu ese ae se i text. E le o lona finagalo lena. Vaai o le mea na alu ai Peteru i le feau i, na mananao ai loa latou, manao e Konelio ma tagata uma ia, ma latou faananau atu ia Peteru, Peteru, ni nai aso e tuu mai tatou te mafuta ai. Lauga Peteru ma faailoa i ai, e i ai ese mea na te vaoia mai outou mai le papatisoga outou i le vai. Ua vaai tagata i le manuia, ua vaai tagata i le uiga ese, ua vaai tagata i le mea tau o le faaolaina. E le na o le gutu ma le upu, a ua faapena ona latou lagona. Lea la na ala ai ona manao le Atua ia iloa e Konelio, ia vaai Konelio i le alofa, ia ola Konelio, ua vaai le Atua i mea lelei ua fai, o le faamoemoe ma lona loto ia faaolaina lana tagata, leaga la e ola i lau amiotonu. Pau ua leva i polokalame a le Atua e le mafai, le mafai, le mafai na aveesea le polokalame lea a le Atua po o le a lou toaga i le lotu ae le taliaina Iesu e fai mo alii mo faaola, e le mafai lava ona e i ai le manuia lea tatou te talanoa ai leaga e le o le lotu ua avea oe, e le o se le o lou toaga e tatalo e avea oe, e le o lou toaga i polokalame e avea oe, e le o lou toaga i mea e fai e avea ai oe. Pau le mea na te avea oe le manuia ina ua e taliaina Iesu e fai ma ou alii ma ou faaola i lou agaga fanau fouina. Sa faaman, sa manao ai lava lona finagalo sau Peteru. Vaavaai i le, i le tafatolu lea, i le Atua agai ia Peteru, Peteru agai ia Konelio ma tagata nei, Na manaia ia, le manaia le afio ae o le Atua, gaioi mai a Peteru, le respond o latou ia, na latou talia ai, na afua ai ona mai, ua afio ane loa lona agaga, ma toe papatiso i latou nei. E taua so very important o tatou olaga talanoa i le upu alofa o le Atua i le tagata. Ina ia maua e le tagata lona faasinomaga lelei ma lona manuia e tusa ma le feau ua avatu ia te oe Samoa, po o fea lava le mea ua valaau ai oe, po o fea lava le mea lea tatou te i ai, po o fea lava le mea o la e ua tuu ai tatou. So e le o le faamaualuga tatou tauta, e le, e le o talanoa mai ua na o, ua tele o isi taimi, E ala foi lea e liga faigata le galuega. O isi taimi ua omai tagata mai o o le matou tama o le tagata o le upu, tagata o le a, tagata o le a. E le o le mea lea. E le o le finagalo lena o le Atua. O lona finagalo ia tatou onaina le galuega a le Agaga Paia o lo o faia. O le Agaga Paia e ala ai ona tatou faalogologo i saunoaga a auauna ese le manaia. Viia le Alii, aisea? Le Agaga Paia la e faia. Vaai o le mea na fai e le Atua ia Peteru, na sau e alu atu Peteru, la e alu atu ma le loto faaiutaia. Ae foi mai Peteru ina ua, ua uma le la feiloaiga i le faaaliga, ua sau ma le loto faalelagi. O le loto faalelagi lea na sau Peteru, na tautala ai i le mea tau o le alofa, na iloa ai e, e Konelio le alofa lea o le Atua ona oo ai o latou loto. Na vaai e le i uma le lauga Peteru, ae fai mai le tala i Tusi Paia, ua toe afio, fai mai ona afio ae lea o lona agaga, ua faapena ona papatiso, a o le alu le lauga. Mafua mai i fea? Ua le talanoa Peteru i lona tu faa-Iutaia, a ua talanoa le itu faalelagi. O le vaega pito sili lea ona aafia ai tatou. E oo loa ina tatou talanoa faaletino i le lalolagi o tatou i ai, faigata loa iloaga i tagata e le i faaolaina. Taua ai ona tatou faapea, faamasino lava tatou mea, ma tatou faamasino loa olaga o tagata, ae le o le mea lea e finagalo o le Atua. Faitau le tusi lea, fai mai le tala a Iesu, a le Agaga Paia fai ia Peteru, fai ai ia i latou, fai ai ia, ia Konelio, fai atu i tagata nei, o Iesu Keriso lea na outou mafuta, o ia lea na fasiotia Isaraelu, o ia lea na faatautau i le laau, o ia lea na faatu e le Atua i lona mana, o ia tonu lea na te faamasinoina o e oti atoa ma e ola ma le lalolagi atoa. Te iloa le manaia ai kilo ke ke mea le fiafia o te faitau le mataupu nei tau o le mataupu e 20. E ala ona ou fiafia i ai, e se le manaia o mea na na fei matua la oe na ina ua latou mataupu e muamua ua latou talia ua fio ae le mana o le Agaga Paia. Ina ua o latou le fio o i ina na faatoa loto ai latou i le loto o le lagi. Ua faatumuina latou i le loto o lo latou alii. Ina ua ua latou talia Iesu e fai ma Alii ma Faaola, ola i ai pea le loto faa-Iutaia. Afio mai le mana o le Agaga Paia e faapena ona faatumutumu o latou tagata aua le galuega o lo o faapena ona taumafai e aveese mai le loto faa-Iutaia ina ua o le fio, vaai loa latou. Leaga sa latou tilotilo ia Iesu. Mea agaga molimau ai Peteru, e le i toe faailoa mai Iesu lona toe tu i tagata uma, na o latou, na latou ai ma latou inu, o mea uma na latou vaai ai, lea na toe molimau ai Peteru e faailoa i ai le loto o le loto o Iesu Keriso ina ia ola ai le tagata ma faaolaina. Silasila i mea faafaigata ai ma faapena ona slow ai lava na faaolaina le tagata leaga e i ai taimi tatou te talanoa ai, talanoa faa-Niu Sila, talanoa faa-Samoa, talanoa ai faa-Ausetalia, talanoa gaganu ai o tatou lava siomaga. Ae talanoa loa le alofa o le lagi lea e talanoa ai, ina ua oo le talanoa a Peteru, le toe suia. 5. Fiafia lona finagalo o le Atua, pe a tutusa ona fai lelei tagata uma. Ua faaalia e Peteru o le finagalo lau laualuga o le Atua ia tutusa lelei ona fai. Ai le isi lea mea taua e, isi lea mea taua na fai e le tamaloa lea, Konelio. Na tupu ai le fiafia o le Atua. E ua le maualuga o lona tulaga ma le maoae o le valaau o lona le faatulagaga o ia ia i totonu o le Malo o Roma. Ae te iloa oe, na sau ai i lalo na tutusa ai ma tagata ia. Fai mai ua faapotopoto e ia lona auaiga ma tagata uma. O le a le uiga o le tala? Fai faalelei. E le i manatu i ona tulaga tetele sa i ai ma lona tulaga maualuga ma lona tulaga o lo o i ai le pule e faatonu ai ma taofi ai. Ae na ia faia se auala e faailoa atu ai ia Peteru a silisili na silasila le Atua i le lagi i lana mea lea na fai, na ia faia faalelei, o na te faia faalelei ia tagata. Tutusa ai tagata uma. Vaavaai ai, e o isi tagata ke, isi tagata le faaolaina, ese le manaia o latou mea e fai, e sili atu nai isi tagata faaolaina ma latou mea. Ai e fai mai le tala a le Tusi Paia, e alu atu Peteru, e le na o, e le na o Konelia o le atu mai totonu o le fale. O le fale o le fale o le tamaloa, o le aiga o le aiga o le tamaloa, o tagata o tagata o lona, e le o na o tagata o lona aiga, Na i ai uma le iloa po o tagata uma ia o lea vai ai sa i ai na, na alu i ai le feau a le tamaloa. O mai, tatou faatalitalia le alofa o le Atua o le a oo mai le faaolataga i le aiga nei. O le alofa lena na manao ai le Atua e faailoa. Aisea? A tatou faatinoa le upu la i totonu o le Mataio fai mai, e alofa atu i le Atua i lou loto atoa, le malosi atoa, le agaga atoa. Lua, ia e alofa atu foi i le lua te tuaoi ia pei o oe lava ia te oe. Tasi lea mea togi tatou e le agelu i tatou alofa i tuaoi, e le atoa se 90%. A 40% feoloolo. A la e faatino a. Vaai o le mea na fai, alu tamaloa. Mea na fai mai le tala vaega lona fiafia lona finagalo i le Atua na pe a tutusa uma tagata i lau faiga. E te alofa i ai. O a mai taua i lenei taeao. Pasi lava lau taavale e te le alofa ifo i le lima la e faalala ane. Te le vaai ifo i lau tuaoi la e moomia le fesoasoani. Te talanoa oe na o oe ma lau fanau ma lou aiga ma lou ekalesia. E le i faia le galuega a le Atua, e le i sau Iesu mo na'u Isaraelu, sau mo tagata uma. Na lagutasia uma tagata uma i le alofa lena, na maliu ai ma toe tu manumalo faataunuuina lona finagalo lena ina ia oo le feau o le alofa tunoa. Ua faasoa atu Peteru le savali o le faaolataga, savali o le faaolataga i nuu ese. Ua folafola atu Peteru le tala lelei a Iesu Keriso ia, ia Konelio ma ia faailoa atu i ona, i ona uso ma ona aiga faatasi ma tagata uma sa i ai. O le Atua manuia, o le Atua o le alofa, o le Atua lea na saunoa atu ia te ia, o le Atua lea na e faalogo ai, o le Atua lea na e faia ai mea lelei, lea ua afio mai, na te faataunuuina ana folafolaga, na ia folafola mai, e manuia le tagata e faapena ona usitai ma faalogo. E manuia le tagata e usitai ma faalogo. Fai mai laia, na tuu atu ia i latou o mea sa latou faalogo ai e uiga ia Iesu le Nasareta e moni, o ia o le Alii o tagata uma, na afio mai o ia i le lalolagi, talai le filemu mo Isaraelu. Le gata ia Isaraelu uma, a o tagata taitoatasi o le lalolagi lena. O le a la se lesona na maua mai i lenei tusi na tatou talanoa ai? O vaega ia na tatou tilotilo i ai. Muamua, a o le i toe afio Iesu toe tu i le lagi, na tofia lau aposetolo e Pepeteru e moemoe atu iā Iesu, le ua tofia e le Atua e fai ma faamasino ia e ola ma e ua oti. Lua, o i latou e faalogo i lenei feau ma talitonu iā Iesu e maua le faamas, le faamagaloga o agasala ma latou maua le manuia e faavavau o i latou uma na talia o ia ma faatuatua ai i lona suafa, faatoa mafai loa na upgrade tatou le mea na. Aua o le upu masani lea te faalogo ai, e fai a tagata uma. O i latou uma na talia o ia ma faatuatua i lona suafa na ia avatu ai na manuia. O le fesili, ua, ua, ua talia uma tagata lea mea? Ua iloa uma tagata nei mea? Ua latou faia uma lenei mea? Ua latou ioeina? Tilotilo oe i le ata o le lalolagi lea i ai, na iloa loa laia, e le i taitai o'o, e le i taitai faapena ona i ai le manuia lea. E le i taitai a faapena ona taunuu le faamoemoe lea. E le o tagata uma ua fai ma ana fanau. Aua foi e le palalauvale, e le faamisa, e le fasi o tagata, e le fasi tagata, e le gaoi. E le sii tuaoi, e le muimui, e le faitala. O le lagona lea na alu ma Peteru, ae ina ua vaai Peteru i le faaaliga, na alu atu ma le loto faa-Iutaia, ae foi mai ua tumu i le loto faalelagi, na mafai ai loa ona molimau le talalelei. Te iloa oe, a tatou talanoa o se au ia Keriso tagata fou ia, so ua tatau ona tatou faataga le fou o Keriso. Tele ia, e oo i tagata kerisiano, tilotilo i ai i faitioga i se tatou Malo, faitio le Itu Agai, faitio le Malo, o le a le ata lea e aumai? E tau mai ai, e le o i ai ia te i tatou se laveai o se tatou Malo i se mea e te tatalo, faamagalo le Itu Agai pe afai ua sese, faamagalo le Itu, le Malo pe afai ua faaletonu. Mea a tatou e fai, tatalo faatasi mo le Palemia e maua pea lona malosi. Faafetai ai i le Atua i ona vavega i so tatou atunuu, aemaise le tulai mai o le FAST, tulaga o mea uma, faapea foi le Itu Agai i le latou pitolaau. O mea uma nei, tatou te faasaga i ai, tatou te o e ave i le Atua. Aisea? Lea tou te o ma le loto o le tatou Alii. Na i ai se taimi na muimui ai Iesu tagata? Na o le ita ma faasao. Na faasao ai Iesu tagata i lo latou olaina o mea nei, ma faamalamalama, na faapena ona faataunuuina. Ae fai mai Iesu i le au aposetolo, e sili atu la mea la oo ia te outou nai lo mea, ua leaga la ua uma lana misiona. Ae o le uiga le upu a Iesu na fai e sili atu, ona o le a faateleina le gaioiga mana o le Agaga Paia i le poto ma le iloa uma lava e fai ai le galuega a le Atua e faaolaina ai. E le o le malosi, e le o le fitafita. A o lona agaga. Samoa i lenei taeao, o le toe faamanatu o le feau o le alofa tunoa po o le leo o le faaolataga, e le faailoga tagata le Atua i lana faaolataga. Ke iloa tatou isi tagata o faapena ona tatou faailogaina le feau o le talalelei i nisi o taimi pe afai a tatou te. A o lona loto, a o lona finagalo, e le o lena. E le o lena. Fai mai, fai mai le foi le fuaiupu 47 ma le 48, fai mai, E mafai ea se tasi ona vavao i le vai ina ia le papatisoina ai i latou nei, o e ua maua le Agaga Paia e pei o i tatou nei? Ua fai atu foi o ia ia, ia papatisoina i latou i le suafa o le Alii, ona ai oi atu ai lea o i latou ia te ia latou te nonofo ma i latou sina taimi ma sina aso. E oo lona tupu le lagona ga ua faatumuina ua lagonaina, te iloa e te musu e te toe tuua. Aisea? Aua ne i tuuina le, le mafutafuta faatasi. O le mafanafana lena o le alofa o le Atua, ua iloa e tagata la i o, ua iloa mai foi e tagata le mea lea i totonu ia te i tatou. Aisea? O le alofa mafanafana e manao e, e faapena ona tafe atu. O nisi o taimi e muamua ona tafe o le tatou le fiafia, faapena ona tatou le fiafia i tagata, ae le o i ai le alofa o le Atua. E toe oo atu la le alofa o le Atua, ua fuli le tua o le tagata. Ona o le sese, Ai o tatou, o tatou e present e le Atua i le lalolagi lenei i so o se mea ua tuu ai tatou. O le respond a le lalolagi e tilotilo muamua o le a le mea la e sau ma lea tagata. Leaga le taua aua ne i alu ma le loto faa-Niu Sila, aua ne i alu ma le loto faa-Samoa, aua te alu ma le loto faa-Ausetalia pe faapalagi pe faasa, po o le a lava le tuaiga tagata, alu ma le loto faalelagi. A e alu loa ma le loto lena, e iloa loa laia, e ese le matagofie o lona alofa ia te i tatou. Ia, o le feau lena o lenei aso Samoa, Faamanatu pea ia te oe, e le faailoga tagata le Atua. Faia le galuega i le alofa. O pei ona ou fai atu, le isi lea mea manaia na iloa, na feliuaiga ai le mafaufau o Petelu i luga ina ua vaai i le faaaliga lea, na na iloa ai. A faapea e muamua alu i o, e faigata e feteenai le feau. Ma e talitonu foi e oo lava leaga la e i ai le mafaufau faa-Iutaia. Le loto faa-Iutaia lena. Ae faafetai i le Atua, na muamua alu Peteru i feiloai ma le lagi faamamaina, tuu ai ma le loto faalelagi, sau mai ia, alu atu i o, matuai convita loto tagata lea, leaga la e alu atu ma le mamalu ma le paia ma le loto faalelagi lena, faigofie ai ona talia e tagata uma e fai mai ua faatumuina. O le mea manaia o le feau, fai mai, a o lauga Peteru, ae afio ae lona agaga, vaai oe, e le mafai ona vaoia e le Atua lona agaga. Pe a manao e faamanuia, aisea? Ese le manaia. Vaega taua na galue ai ia Konelio o lona loto, faia le amiotonu, fai ana galuega, na fai ma le mautinoa lelei e le tamaloa. Ese le manaia a tatou omai loa lea e tau le feau, e le i faapena ua tuai na faalogo ae se i o mai tagata i lo latou loto fiafia ina ua latou vaai i lona manuia. Ia, faamanuia mai le Atua i Lana Afioga ua tatou faalogologo ai i lenei taeao, tumau ia te Ia Lona viiga, faapena ona faalautele le Atua le feau o lenei aso mo tatou, ma le gata ia te outou, a o au foi le tautala o lo o galue pea, aoao pea, faamalosi pea i Lona finagalo. Faafetai i le Alii, e faamanuia atu le Atua i feau ma galuega o totoe i lenei aso, manuteleina le alofa o le Alii faatasi mo i tatou, ia iu mea uma i Lona viiga, ona o Iesu. Amene. La tatou faaiu le tatalo. Le Tama alofa e o le ona le feau, matagofie ia o au aoaoga mo matou pe afai matou te olaina. E faigofie lau galuega pe afai matou te loto i mea o le lagi le tio aoao le aposetolo i Kolose e 3. Afai ua faatutuina faatasi matou ma Keriso i o matou loto i mea o le lagi, saili mea o le lagi, o lo o i ai mea uma ia. Tatalo ai lenei taeao, ia aoaoina i matou ma faamalamalama pea o matou loto. Aua ne i avea i matou mai e taofia lou finagalo, pei o le ata na tuu iā Saulo, e le i atoa lana auaunaga ma le faatinoina o le feau. Na faia foi i uta, e saofai tonu o le mea manuia ai, ae ola se olaga le lelei. E le o i ai le loto faalelagi ia te ia. Ae faafetai ina ua e faamalamalama Peteru ma oo ai le lagona lea ma ia iloa ai ma vaavaai ai le silisili ese o lou alofa. Foi le viiga i lo matou Tama e faamanuia le faalogologo o si o matou atunuu. Saunia ma tapena ai matou, faapena ona fai ma luitau ma faamalosiau pea i o matou savaliga, ia matou faia tonu lou finagalo, ma ia faateleina pea i o matou loto le Alii e, le loto faalelagi e mafai ai e matou ona faafeiloai manaoga o tagata o i le lalolagi lenei, ina ia iloa e tagata o i le lalolagi lou alofa lea lo matou Alii. Matou tatalo ai, faamanuia, faamagalo le auaunaga lau fanau faatuatua i so matou tua, so matou aga, so matou galuega. Faamama i matou lou toto. Manuia lau auauna faatonu, mai se paaga mo uo me masani i luga o upega tafailagi, luga Facebook Live, le YouTube channel, maota ma laoa, auauna le Atua, o matou auaiga, matou tatalo i ai lou agalelei. Manuia feau ma galuega o totoe o lenei aso. Manuteleina i le alofa lau afio, ia iu mea uma i lou viiga lo matou Atua. O le tatalo lea, mau pea le malosi ma le ola le Alii e faia lou finagalo ona o Iesu ua ole ma valaau atu ai nei. Amene ma amene. Ia, manuia tele lenei aso. Alofagia le Alii feau ma galuega ona o Iesu. Amene.